Pamiarsa, ri tepengan sakadi mangkin krama mangda nincapang kewaspadaan ipun ring kawentenang pawesana kaon cyber sane akeh munggah ring sosial media. Sangkaning para pelaku sida ngamargiang penggandaan akun antuk ngamolihang bati. Kawentenan pawesana kaon cyber antuk penggandaan akun rauh mangkin ngamolihang uratian saking Dinas Kominfo Kabupaten Buleleng. Kantos mangkin prakara indik penggandaan akun punika pamekas sane munggah ring media sosial Facebook akeh kapanggihin ring wewidangan Buleleng. Pamidabdab saking kepolisian wantah wau sida nangkep makatah pelaku. Kepala Dinas Kominfo Buleleng Ketut Sueca nlatarang, ring sajeroning ngarepin pikobet inucap, paiketan ipun sampun nyiagayang tim investigasi antuk personil teknologi informasi rumasuk saking kepolisian. Kakantenang pawesana kaon cyber punika sida mamargi mawinan Buleleng pinaka silih tunggil wewidangan pangakses internet sane pinih ageng ring Bali. Sueca nuekang makudang pamargi sampun kalaksanayang, silih tunggil ipun antuk ngamargiang kampanye literasi digital. Literasi inucap pinaka pahan ring sajeroning pangupaya antuk nangiang rasa eling krama majeng katreptian saha kewaspadaan krama ritatkala nganggen teknologi informasi. Disampaikan tadi, seperti misalnya yang sudah terjadi adalah seperti penggandaan akun untuk tujuan-tujuan yang tidak baik, misalnya untuk mendapatkan sejumlah uang gitu ya. Seperti sudah pernah terjadi, kemudian untuk tujuan-tujuan lainnya yang tidak bertanggung jawab. Kita tidak ingin itu terjadi, oleh karena itu aspek literasi digital itu harus kita akan terus perkuat ke depan tahun 2020 dengan memanfaatkan, dengan mengajak tim ini bersama dengan BSSN, termasuk dengan pakar-pakar, sehingga dengan demikian semakin lama semakin masyarakat semakin paham akan keamanan. Dinas Kominfo Buleleng taler mapangarsa majeng krama, yening ngamanggihin prakara sakadi penggandaan akun wiadin kejahatan cyber sane tiosan, krama mangda digelis nguningayang majeng tim Dinas Kominfo Buleleng.